siin tuleb midagi ette võtta. Kool on vaeva alanud ja õpsid on lihtsalt täiesti omadega läbi. Meil on iga hommik siin mingi zombi rünnak. No see on see kooli stress, noh. Noh. Kaneri, räägi teistel ka, mis sa siis nägid teile õpsida taas? Ma läksin eile õpetajate suppa ja leinat otsima. See oli lihtsalt nagu täiesti sürm, mis seal toimus. Kas see pidi väga rajal on siin? Ebatervised istuvad päev läbi siseruumides. Sealt tuleb diabeet, kõrgvererõhu, tõbi, lämbumine, hammoproteesid ja mis kõik veel. See on sellest, et nad ei liiguta ennast piisavalt. Sporti peab ka tegema, lapsed. Siis tuleb energia ja siis stress läheb nagu niukti minema. Kudu sul? Kas olete kunagi need õpetajad, kes teeb sporti või? Spordipäeval on küll ju kõik jooksid. Sai ole! Sai ole! Niimoodi enam edasi minna ei saa. Meil on vaja õpetajad liikuma saada, meil on vaja lõue saada. Siis väheneb stress ja energiat on palju, palju rohkem. Aga mida nad selle uus tegema peavad? Seal ei ole midagi teha. Kõik lähete koju, ütlete emale, isale, naabriojule, kohaliku Silveri poemüüjale, et Tartu kaasava eelarve hääletusel tuleb hääletada ID20 poolt. Aga minu ema tahtis hääletada hoopis siis. Ei! Okei. Tartu linna kaasavas eelarves palun kõik hääletada ID20 poolt. Ega siis meie endi pärast pole, see on meie õpetajatele. Hästi ilus palun. 20! Mina hääletan ID20 poolt. Tee sinagi seda.